чӧрчелер. Наталья Николаевна чооғын узарады. Я потом кратко переведу специально для вас. Николай Георгиевич Доможаковтың 100 чазын таныхтап, сыннаң 2016 чылда, мин сағынғанда, чахсы сылтағ поларҷых Николай Георгиевич Доможаковха анда памятник турғызылған полча. 100 чазы, ол мында тирең сылтағ пар турғызарында. Че Николай Георгиевич Доможаков пістің наукада, ӱгредіг кирегінде, я, литературада, искусствода, культурада прай улуғ хозым иткен кізі. Ол кӧп чирде, кӧп саринаң пастағызы полған, я. Паза чоохтирға кирек, ноға андағ улуғ кӧп тоғыс идерге андағ ӱлӱс тӱскен, улуғ кӱстенчік кізі полған. Пӱӱнгі кӱнде піс удаа студенттернең аннаңар чоохтасчабыс, кӱстенчік кізі кӧп ниме идерге мағынча. Хысхаҷахта чуртаза, кӧп ниме идерге мағынча. Аннаңар піске, ас саннығ чонға, уламох кӱстенчік поларға кирек, уламох кӧп идерге кӱстенерге кирек, я. Пістің тілібісті хайраллап халар ӱчӱн, литература стилізін, я, анаң даа пасха. Николай Георгиевич Доможаковтаңар чоохтаза, нинҷе дее чоохтирға чарир. Анзын, аннаңар піс нинҷе дее чоохтазабыс, нинҷе дее пассабыс, пӱӱнгі кӱнде нинҷе дее піс аннаңар итсебіс, анзы асхынах. Хайдағ ол піске кӱс артыс парған, хайдағ сағыстар ол піске артыс салған, я. Анзын піс аның алдында хаҷан даа алынма поларбыс. Аннаңар піс 100 чазына, хайди даа, аны хумартхылап та, улуғ чон аразында конференция итпинчеткенібіс, хайди пістің, ну, университет секция кірче піске, я. Сағынғанда, мында республика прай, пістің республика синіндегі ӱлгӱлернең хада, правительствонаң хада, Министерство культуры, Министерство образования, национальной политики прай. Катановтың адынаң Хазна университеті, пістің паза Хакасиядағы наука тилчең институт прай хада пірік, пір улуғ конференция идер полғабыс. Прай чир ӱстӱне саблирабыс пістің пар полған. Доможаковтаңар чоохтирға, я, кем ол андағ полған, паза пістің чонның андағ сын оолғы пар полған, паза ол хайдағ хозым иткен, я. Николай Георгиевич Доможаковтың, мин сағынчам, минің мында сағыс пар, Александр Михайлович Топановха памятникке ахча чыып пастирға чонның. Мин сағынчам, позымның зарплатамның, полған зарплатадаң андар ахча салып одырарға. Я, паза Николай Георгиевич Доможаковха. Ахча піс, ӱлгӱлер итпинчеткенде, инициатива ал позыбысха, я. Кафедраның, пістің сектор литература, фольклор секторының хада, пістің ол ХакНИИЯЛИ-ның устағҷызы полған, я, пістің институтты тӧстеен кізі. Аннаңар мин сағынчам, піске уйат пӱӱнгі кӱнде 100 чазына Николай Георгиевич Доможаковха памятник таа турғыс салғаныбысха. Аннаңар сыннаң даа пістің піди городта Николай Георгиевич Доможаковтың адынаң улица даа чоғыл. Я, Доможаковтың адын Доможаковтың школаға пиргеннер. Пиргеннер. Пиргеннер, я. Пиргеннер, аха. Че республиканың, пістің национальный республиканың кінінде, анзын, аннаңар кӧп чоохтирға кирек, я. Николай Фёдорович Катановха хайди полза памятник турғыстыр полғастар, я. Николай Георгиевич Доможаковха идӧк, мин сағынғанда, анда хумартхы тас. И аны турғызарға кирек. Саларға кирек, хайда турғызарға. Если библиотека имени Доможакова полза, это не значит, что библиотеканың алдында. Я, хайда, я, турған. Мында, допустим, Горький турған. Кӧп чыллар. Доможаков, ол мынаң парған, ол пасха сын чирзер, я. Не пу территорияда, ХакНИИЯЛИ-ның, университеттің аразында, вот, я, определять, анда республика кінінде, мин сағынғанда, кізі хынза ла, кӱстензе ле, орын табылар, ахча табылар. Пістің Худайдың скульпторларыбыс тоже пардылар, я. Инициативную группу надо создать, и всё. Я, аннаңар пӱӱнгі секцияның резолюциязында Как Катанова делала. Я, инициативная группа Николай Георгиевич Доможаковха, пусть ол ползын 105 чазына, чарыда, я, 5 чыл пазынаң даа, 3 чыл пазынаң даа, анда хумартхылап аны тас турғыс салза, уғаа чахсы поларҷых. Аннаңар минің сағызымнаң сыхпинча, хайди Валентина Евгеньевна позының хайҷылар, тахпахчыларның пасхан книгазында пасча, Пётр Васильевич Курбижековтың кӧп тузалығ чуртаан кізілерге хумартхы тас хайди даа турғызарға кирек. А оларның пірсі Николай Георгиевич Доможаков. Аннаңар аның романынаңар тың кӧп тахтанмассым, романынаңар кӧп нимес чоохтап пирерге сағынчам. Аннаңар Николай Георгиевич Доможаковтың «Ырах аалда» романы, ол сыннаң даа, піс аны чӧрчебіс, хакас чонының чуртазының энциклопедиязы, я. Анда хайди хакас чоны 1900 чылда, я, чуртаанынаң прай толдыразынаң кӧзіл парған. Хайди кӱн пасталчатханынаң паза нименең, хайдағ киректернең хакас кізі ол тустарда чуртааны, паза хараазын ол хайди удурлаанына читіре прай толдыразынаң кӧзіл парған. Кибір. Хайди ол анда кибірлер ле нимес, а прай кибірлер хада прай, я. Сӱттеңер нинҷе пасча, пызылахтаңар нинҷе пасча, кипкен киптерінеңер, я, паза кискен киптерінеңер, я, хам хамнанынаңар, я, паза чоохтарынаңар, я, паза хакас чонның прай пай тілі прай анда кӧзіл парған. Мин хығырғам, Николай Георгиевич Доможаков аны пастап ла улуғ чоох чіли, повесть чіли пас салар кӧңні полған. Че ол аны пас, пас, тохтап полбин сыххан, ана роман пӱт парған, я. Ол роман пас салғанда, тіпче, мин ізенмем дее, пу тоғызы минің романға пӱт парар тіп. Аннаңар мин сағынчам, сынында Николай Георгиевич Доможаков, сағысха кирзер, я, полған на чардыхты, полған на главаны алза, хайдағ нименеңер пазылча, я. Анда кізінің тонанҷығы пар прай, хакас кізінің тонанҷығы. Аның азыранчатхан чизі пар, столында ниме салчатханы пар. Кӱннің кӱнге ічіпчеткен чизі, аалҷылар килзе, стол тимнепчеткені пар, я. Аның устанчатхан киректері прай пар. Ниме ит полчалар хакастар, прай кӧзіділ парған анда. Паза чоохтирға кирек, хакас кізінің сағызы. Анда полған на чардыхты алынҷа матырдаңар чоохталча, нимедеңер сағынча. Нименең ол чуртапчатханы прай толдыразынаң пазылча. Паза чоохтирға, мин сағынчам, пістің роман, хайди даа пістің Наталья Николаевнаның мында пу конференция тимнепчеткен туста рабочий группада андағ сағыс чоохтал парған. Николай Георгиевич Доможаковтың чайаачызы, тіпче, хазахтар сірер вдоль и поперёк исследованы, паза, тіпче, чоохтаҷаң ниме чоғыл, тіпчелер. Ух, сағынчам, мин чох полғам. Ам кӧріңер, пу романның пістің нинҷе тоғыс сыххан, нинҷе диссертация сыххан. Анна Герасимовна Кызласова пасхан, Виктория Алексеевна, Наталья Николаевна пасча, Лариса Викторовна Челтокмашева, кем прозанаң айғасчалар, я, поэзиязынаң. Паза че ам даа ол читіре істезілбеен. Романның тіліне чарыдылған диссертация, ӧӧн диссертация ам даа чоғыл. Ам кӧріңер, психология саринаң кӧрзе, психотиптер, хакас чонның психотиптері прай пар анда кӧзіділ, анзын істезілбеен. Паза чоохтирға кирек, мында минің 16-17 чылға грант пар, «Специфика отражения национального образа мира шорцев и хакасов в фольклоре, в литературе и в изобразительном искусстве». А мин чоохтап пирем, хайди, вот ол грант хоостыра пу романны хығырзаң, анда, хайди тіпчелер, читір тіпчелер, кайф. Аннаңар мин піди хығырчам книганы. Піди, ну, хайди, табырах нимес че, содержаниезін піліп алар ӱчӱн че. Ол конспект оңдайынаң парча. Хайдағ сағыстар, хайдағ абзацта кірче, анаң прай, прай, прай. Андағ наука тоғызының ниме саринаң парча. Паза Николай Георгиевич Доможаков сынында андағ пӧгін турғысхан. Чонның чуртазын прай толдыразынаң кӧзіт саларға, я. Хайди пістің чон пасха чоннаң тилісчеткені, я. Ам чоохтап кӧрзебіс, пістің Лариса Викторовна Челтокмашева пасхан ідӧк, я, пістің пу романның жанрының, сарығының хоостыра хайдағ мында сурығлар турғаннар, я, кем хайди, хайдағ ол социально-исторический ба, исторический ба, хайдағ историко-революционный ба, хайдағ аны адирынаңар, я. Че хайди даа адалза, сынында пу роман пістің хакас чонның чуртазынаңар роман, я. Паза чоохтирға сағынчам Николай Георгиевич Доможаковтың тілінеңер. Пӱӱнгі кӱнде пістің иргілеп парған сӧстерні кӧзідерінде мында, сынында пу романны сӧстікче хығырҷаң чоғыл. Ол тоғындырча кізіні, я. Ух, хайдағ андыра сӧс морсымнарға, мин пілбеем аны словарьдаң пазылчазың, вот. Ікі-ӱс хати чоохтанчазың, всё, лексикаға кір парча. Аннаңар мин сағынғанда, пістің тілнің пайын айландырарға, чииттернің улуғ тоғыс апарарға кирек. Пістің литература, хоос литературазын тӧстеен улустың, я, Николай Георгиевич Доможаковтың ол санында романын хығырарға, хығырарға, чада одыра хығырарға кирек. Аннаңар піс аны ла хаҷан хығырзабыс, я, иди матлама хығырзабыс, піс анда даа позыбысты піліп аларбыс. Кемзібіс піс пӱӱнгі кӱнде, ноға піс иди полчабыс, ноға тілібіс чітче, ноға пістің 30 чыл роман чоғыл хакас литературазында, мин сағынчам, арса, аны чахсы істесе кӧріп парар, я. Аннаңар мин паза чоохтирға сағынчам, Николай Георгиевич Доможаков хайди ол улуғ хыныснаң маңзырабин хакас кізінің чуртазын хоостап парча пу романда. Пірдее маңзырабинча, хығырчатхан кізіні маңзыратпинча, я, хайди тіпчелер, кізінің кӧңнін толдырып алып пазып одырча. Аннаңар аны маңзырап хығырарға кирек чоғыл. Хатап, хатап айланып хығырза, кізі хатап, хатап наа нимелер асчазың, сағынчазың. Студенттер чылында хығырғанда пірдее кӧрбеем ол нимені, сағынчазың. Аны хатап хығырзаң, пазох наа нимелер сыхча. Аннаңар, сыннаң даа писательлер анзынаң пістің пасхалалчалар, я, чуртастың андағ, мындағ сӱзінніг сариларын прай хаап халып, піди пічікке кир салчатханнары. Аннаңар, сағынчам, Николай Георгиевич Доможаков піске андағ пай улуғ пір романда полза, я, пір романда полза, піске андағ килкім тоғыс артыс салған. Аннаңар пістің анда істесчебіс, анда параны. Аннаңар пістің дее соонда килген, науказар килген наука тоғынҷылары, сағынчам, анда кӧп наа ниме табарлар, кирек ниме наукада, я. Аннаңар Николай Георгиевич Доможаков, сыннаң даа, вот пу, ноға мин аны пу грантнаң палғалыстырчам. Анда Николай Георгиевич Доможаковты кірбес, минің прай писательлернің, я. Аннаңар піди хысхаҷахти пір ле сарин, ол істезігнең чоохтап пирерге сағынчам. Пістің хакас писательлер піди хамнарға хайди кӧрҷеңнер, я. Пілдістіг, хаҷан совет идеологиязы тузында, я, хамнарны хомайлаҷаңнар, хайди, чох итчеңнер, я. Александр Михайлович Топановты алзабыс, я, ол ӧскен сӧбіреде, ол священниктер сӧбірезінде ӧскен, я, ол хакас хамнарынаң чааласчаң, аннаңар оларның тӧӧйлерін пылас кӧртіглеҷең, я, че андағ даа полза, кӧр кӧріңер, «Алахтырның Хырхылода» хамға хайдағ орын пирілче, я, анда. Коковтың «Акун», ол совет тузында пазылған тоғыстарда, и олох санда Николай Георгиевич Доможаковтың «Ырах аалда». Олар прай толдыразынаң кибірін кӧзітчелер. Коковтың «Акун» ойын алза, анда кӧрчебіс, хайди ол хам хамниры пасталча. Ол хазың чуртсары киргеннең сығара, хам хамнадын прай. Ам, сағынчам, Николай Георгиевич Доможаков ӧрінерҷік пу аудиторияда піс мынҷа кізі, мин сірерге улуғ нимес, мин кизек хығыр пирзем. Мин уғаа хынчам, пу романда 18-ҷі чардығына хам аал адалча, хайда хакас аалның чуртазы прай мындағ панорамный хоос чіли кӧзіділ парған, я. Аннаңар кем хайдағ ағырығнаң ағырча, кем ниме сағынчатханы, кем хайдағ сағыстарнаң, кем хайдағ чобағларнаң чӧрчеткені, прай хоостал парған. Пір ле ол пічікнің чуртында же полчатхан кирек хоостыра прай кӧзіділ парған андағ. Анзы мин уғаа хайхатхан, ам истеңер, тузым пар ба, кӧп нимес хығыр пирзем. Пічікнің алығ ибінде пӱӱн кӱн тооза тимненіс парған. Кӧп чох чіли кізінең хада ходыр килген хазыңны тӱніктең киргеннер, хазыңны тӱніктең киргеннер. Ээлдіре тартханнар, ӱстӱнзерге парамға чабып алғаннар. Хазың тӧзіне чабыс стол турғысханнар, ағаа ӧзеп соххан ах сілекеннең кӧксіннің идін пызырып салғаннар. Пір тоғыс, пір читі бутылка хатығ айран арағазын турғысханнар. Тоғыс ипчі кӧгенегі, читі ирен ыстаны, ағырығ кізіні сапчаң чағалар аласталып, ибінің ӱстӱнзеркі чардығында ізіксер тарта іліл парғаннар. Ибзер кізілер араға тудынған кіріп, хазыңзар тарта ідістерін турғызып парғлабысчатханнар. Олар турча полза, хамға одырарға теенген олғаннарынаң килгілирлер. Анаң хам узуп, кӧрігде полчатхан туста хайдағ-мындағ ниме полғанын тиксі чоохтазарлар. Хам харах тартып узир, че кізілер ноо нимелері ағырчатханын, хайди ағырыбысханын, хайдағ тӱстер кӧргеннерін прай чоохтазарлар. Анзы кирек ниме, кӧрігде чатхан хамға орта пілерге полызығ полар, че хамза испинче, кавычкада, я, ол харах тартча. Прай ниме тимнел парған, ибзер хапыңнаң алар чон кіргеннер. Алар чон тунҷухтарынаң хоғыртты тынғылап, хай пірее чахығлап пиргілеен, анаң хапыңа хайдағ-да ниме ағыл килерге чахығ иткен. Хаҷан хапың сых парғанда, пір бутылканы хуруда тамағынзар кире чайхабысхан. Сапчахха кире пазып, ол бутылка суғ толдырып, орнына хазың алдындағы столға турғыс салған. Хапың килгенде, алар чон ипти ле одыр салған, тамкы тартчатхан. Тирігні ағыларға, ағырығ кізіні ағыл саларға чӧп пирген. Паза читі хыс тоғыс сол тимде поларын сизіндірген. Позы тізең нымзах сірезер чадыбысхан, усхурбасха сӧлеем. Андағ кизек, Ну, сағынғанда, сыннаң даа, уғаа иптіг тіл Николай Георгиевич Доможаковтың, аннаңар кӧптең ол піске асча. Паза мин сағынчам, паза тоосчам мыны, я, Любовь Ивановнаға чоохтанчам пар мында 2 минута, я. Аннаңар мин сағынчам, Николай Георгиевич Доможаковты амды істезелер, хығыралар. Мин сағынчам, Наталья Николаевна, может быть, анда массовое чтение иртірерге кирек че. Анда прай правительстводағы пастыхтар, прайзы правительствода полған заседание нарса. Пастирға кирек анзын. Анда хығырҷаң кізі чох полар, наверное, я? Хакастың. Я. А на радио нельзя озвучить? А? На радио. Радио, да, может. А радио не все слушают. Я, я. Радио пӱӱнгі кӱнде прайзы испинче. А вот піди 22-я школа, вот сколько принимает участие. Мин сағызымда Николай Георгиевич Доможаков выигрывали в прошлом году на уровне города. И цикл радио, извините, перебиваю, радиопередач, телевизионных передач готовили по хакасскому языку в прошлом году. Не только наши учителя, вы ведь тоже были задействованы. Любовь Ивановна, кратко, я рассказывала о том, что Николай Георгиевич Доможаков в своём романе, он показал энциклопедию хакасов, хакасской жизни, начиная от восхода солнца и до заката, чем жил хакас, и он показал все психотипы хакасов. Просто этот роман ещё не исследован. Столько ещё исследований предстоит сделать по этому роману. Сам язык до конца не исследован, да, поэтому он оставил нам большое наследие. И сегодня я ещё говорила, что я возмущаюсь, что в 100 лет мы не нашли средств поставить ему памятник. И стыд и позор нам. Ну, поэтому год, да. И кино, год кино транслируется сейчас, ну вот, по мотивам, да, Галины фильм. Много мероприятий проходит, да, посвящённых Николаю Георгиевичу Доможакову, и всё-таки это как-то разрозненно всё происходит. И я думаю, Николай Георгиевич Доможаков, он, как и Николай Фёдорович Катанов, наверное, они во многом первые. Они пионеры, и они служат примером не только вот для нас, и я думаю, вот это в воспитательном процессе это надо всегда использовать. Это вот такие люди, на которых мы должны равняться. И вот у нас в хакасском языке есть такое слово «кӱстенҷік». Ну, старательные, да. И старательные люди очень много делают. Это вот эти люди, Николай Георгиевич Доможаков один из них. Поэтому спасибо. Если вопросы есть, сурығлар пар полза.